Le groupe musical va nous aider. Nous allons disposer nos cœurs et dire à Christ, je suis là, Seigneur. Eye groupe musical akpe ɖe mía ŋuti míagblɔ na Yesu be megava ɖo ke. Et le but, le pourquoi il a permis que ce réveil ait lieu. Eye taɖodzinu yi ke ta Kristo ɖe mɔ be nyɔnyɔ sia wòava eme la. Disons à Dieu, je veux recevoir aussi ma part. Gblɔ na Yehowa Mawu be medzi be maxɔ nye gomekpɔkpɔ. Groupe musical. Hallelujah. To kuku ɖeɖe me míanɔ mía fiawo dzi míasubɔ fiawo dzi fia. Blema Mawue wò ko masubɔ ɖa. Blema Mawue wò ko masubɔ ɖa. Wòe wɔ dziƒo le anyigba. Wòe wɔ atsiaƒu kple emenuwo. Afia amegbetɔ wòava zu luʋɔ gbagbe masubɔ wò ɖaae. Afia amegbetɔ nava zu luʋɔ gbagbe masubɔ wò ɖaae. Le mama we, le mama we, woko Masubɔda. Gbaɖegbe mawe lo, tsitsi mawe, mebe blema mawe lo, blema mawe, blema mawe, mebe blema mawe lo, blema mawe, blema mawe lo. Wewɔ dziƒo, wewɔ dziƒo, wewɔ atsiaƒu lo, afia amegbetɔ, amegbetɔ, ava zo, o wewɔ dziƒo, wewɔ dziƒo, wewɔ atsiaƒu, o afia amegbetɔ, amegbetɔ, ava zo. Masubɔ wo, o wewɔ dziƒo, wewɔ dziƒo, wewɔ nu sia nu si míekpɔ, wewɔ atsiaƒu lo, o afia amegbetɔ, amegbetɔ, wava zo. Masubɔ wo, afia amegbetɔ, afia amegbetɔ, ava zo. Luʋɔ gbagbe masubɔ wo. O afia amegbetɔ, Aƒetɔ neva zu luʋɔ gbagbe masubɔ wò ɖaa. O afia amegbetɔ Afia amegbetɔ nava zu nava zu luʋɔ luʋɔ gbagbe masubɔ wò ɖaa. Le mama we, le mama we, Oko masubɔ ɖa. O dzidzima we, Dzidzimawe. Oko masubɔ ɖa. Wowo dziƒo, Wewɔ dziƒo kple anyigba. Yesu wewa atsiaƒu. Wewɔ atsiaƒu Oh, kple emenuwo. Afia amegbetɔ, Afia amegbetɔ amegbetɔ, nava zu nava zu luʋɔ gbagbe masubɔ wò ɖaa. Masubɔ wò ɖaa. Masubɔ wò Subɔ le gaƒoƒo me. ɖaa. Oh, masubɔ wò ɖaa. Masubɔ wò ɖaa. Yesu masubɔ wò ɖaa. Masubɔ wò ɖaa. Subɔe le gaƒoƒo sia me. Gblɔ nya ɖe na wò wɔla le gaƒoƒo sia me. Kɔ wò gbe yi dzi. Na gblɔ nɛ bena o do dzesi bena enyi Mawu so blema ke. Ewɔ nu sia nu hafi o amegbetɔ neva dzɔ. Gblɔ nya ɖe nɛ le gaƒoƒo sia me. Subɔ wò xɔla le gaƒoƒo sia me. Hallelujah. Masubɔ wò ɖaa. Subɔe le gaƒoƒo sia me. Yesu masubɔ wò ɖaa. Masubɔ wò, Papa masubɔ wò ɖaa. Masubɔ wò ɖaa. Ne megblẽ wò ɖi, ame kae masubɔ? Ne mama we, masubɔ wò. Ne megblẽ wò ɖi la, ame kae masubɔ? Le mama we. Mama we, Le mama we. Masubɔ wò. Oh, le mama we. Le mama we, Le mama we. Masubɔ wò. Israel ma we. Le mama we, Oh, ma we. Masubɔ wò. Elabe. Ne megblẽ wò ɖi la, ame kae masubɔ? Masuba ma. Le mama we, Le mama we. Masubɔ wò. Yesu ne megblẽ wò ɖi. Ne megblẽ wò ɖi la, ame kae masubɔ? Le mama we, Le mama we. Masubɔ wò. Ame ka tutu ye masubɔ ma? Blema mawoe. Adore le Seigneur. Subɔ Aƒetɔ la. Yesu ne medzo le gbɔwò ɖe. Ame kae masubɔ? Adore le Seigneur. Subɔ Aƒetɔa. Blema mawoe. Yesu. Bénis le Seigneur, bénis le Seigneur. Yra Aƒetɔa le wetrɔ ya. Adore-le. Subɔe. Donne-lui la gloire. Sɔ nu ŋutikɔkɔewo nɛ. Célèbre le Seigneur. Do Aƒetɔ la ɖe dzi. Lève ta voix. Kɔ wò gbe yi dzi. Élève-le, élève-le. Doe ɖe dzi, doe ɖe dzi. Il est au-dessus de tous les dieux. Eƒo ta na ŋkekewo katã. Il est au-dessus de tous les dieux. Eƒo ta na mawuwo katã. Il n'y a point de Dieu semblable à lui. Mawu aɖeke mesɔ gba kpli o. Personne ne peut délivrer comme lui. Ame aɖeke mate ŋu atsu ka abe Mawu ya ene o. Personne ne peut libérer comme lui. Ame aɖeke maɖe ga ame abe míaƒe Mawu ene o. Personne ne peut sauver comme lui. Ame aɖeke mate ŋu aɖe ame abe ya ene o. Yehowa. Yehowa. Yehowa ye. Yehowa ye. Yehowa. Yehowa ye. Hallelujah. Reçois la gloire, Seigneur, ce soir. Aƒetɔ xɔ ŋutikɔkɔe le wetrɔ ya. Nous voici encore une fois devant toi ce soir. Zi ɖeka ke míawo ya gale wo ŋkume le wetrɔ ya. Nous venons à tes pieds Míeva wò afɔ te pour recevoir de ta part. Be míaxɔ nu so gbɔwò. Nous voici. Míawoe nye si. Donne-nous ce qu'il faut. Enu yi dze na mi la sɔe na mi. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que tu peux saluer ton voisin de gauche, de droite? Ate ma ado gbe na nɔviwo yi le miɔ me alo ɖusi me na wa. Alléluia. Amen. Dis-lui comment va la semaine. Biae be leke kɔsiɖa le yie dzi lo. Alléluia. Amen. Est-ce que quelqu'un est béni ces 2 jours que nous avons passés, c'est-à-dire hier, avant-hier? Est-ce que quelqu'un a été béni? Ɖe woyra ame aɖe le mía domea le ŋkeke ve yi míedo megbea? Alléluia. Est-ce que quelqu'un a reçu quelque chose? Ɖe ame ɖe xɔ naɖea? Alléluia. Eh. Amen. Si tu as reçu quelque chose, dis merci Jésus. Nenye be wòxɔ naɖe la, gblɔ be Yesu akpe loo. Alléluia. Eh. Amen. Dis à ton prochain, quelque chose de waouh va se passer ce soir. To ne nɔviwò be nu ɖe adzɔ le wetrɔ ya anɔ waouh. Alléluia. Eh. Amen. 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 Je veux te voir sourire un peu. Hein? Mele dzi la kpɔ anɔ konu, hein? Konu vi ɖe, Je konu veux vi te ɖe. voir sourire un peu. Konu la, konu vi ɖe. Alléluia. Eh. Amen. Dis à ton frère sourire un peu là. Dis To à na ta nɔviwò soeur ŋutsu sourire alo un nyɔnu peu. be wòtsa konu vi ɖe la. Il y a un papa au fond là, il n'a rien dit à son prochain. Míatɔ aɖe le megbe la, eya mugblɔ nya aɖeke ne nɔvia yi le axa dzi nɛ o. Papa, dis à ton prochain, pasteur te demande de sourire un peu. Papa, pastor be le to na nɔviwoa be pastor le bia se gbɔ be ne ko nu vi ɖe loo. Alléluia. Eh. Amen. Les hommes, vous m'écoutez derrière? Miatɔwo mi le ɖo to pastor le megbea. Vous êtes bénis. O yra mi. Amen. Amen. Le message de ce soir Wetrɔ ya be Mawu nya serait basé sur des faits, des Woatui choses que Dieu fait dans la vie des frères et sœurs chrétiens. Wetrɔ ya be Mawu nya la miatui ɖo enu yiwo katã Mawu wɔna le nɔvi ŋutsuwo kple nɔvi nyɔnuwo ƒe agbe me. Alléluia. Amen. David était un roi. David nye efiɔ va yi. Il aime raconter les bienfaits de l'Éternel. Eye edzɔna dzi nɛ be wòagblɔ Mawu ƒe nu gã nu yiwo Mawu wɔ le eƒe agbe mea wòagblɔe na ame kpɔtɔewo. David aime compter les bienfaits de l'Éternel. David la edzɔna dzi nɛ be yeagblɔ Mawu ƒe dɔmenyɔwo, Mawu ƒe nu nyuiwo yiwo Mawu wɔ la yeagblɔe na ame sɔsɔeawo. Le chrétien doit chercher à avoir un témoignage. Kristotɔa ɖo la dzi be ɖaseɖiɖi nenɔ ye si. Nous devons avoir chacun quelque chose à dire par rapport à Mía Dieu. dometɔ ɖe sia ɖe ɖo la dzi be naɖe nenɔ mía si sɔ ku ɖe Mawu ŋuti yi míanɔ gblɔ na ame kpɔtɔeawo. Tu dois avoir une relation personnelle avec Dieu. Katsatsa tɔxɛ aɖe la nɔ wò gba kple Mawu dome. Avec Dieu, vous devez avoir des expériences ensemble. Eɖo be wò gba kple Mawu la numetoto tɔxɛ aɖe la nɔ wò gba kple Mawu dome. Alléluia. Amen. Tu dois avoir ta propre histoire avec Dieu. Wò ŋutɔ tɔxɛ la ŋutinyawo la ɖo la nɔ gba kple wò Mawu dome. Alléluia. Amen. Tu dois avoir ta propre histoire avec Dieu. Wò ŋutɔ ŋutinyawo la ɖo la nɔ anyi gba kple wò gba kple wò Mawu. Amen. Amen. Si tu n'as pas d'histoire, Nenye be ŋutinya mele asiwò la, ou si tu as seulement de vieilles histoires, alo blema me be ŋutinyawo koe le asiwò, je veux te dire, mele dzi la to na wò be tu auras une nouvelle histoire cette semaine. Le kɔsiɖe ya me la, ŋutinya yeye asu asiwò. Alléluia. Amen. Reçois une histoire de la part de Dieu. Xɔ ŋutinya yeye so Aƒetɔ la gbɔ. Alléluia. Amen. Il y a une histoire qui va naître dans ta vie. Ŋutinya yeye ɖe ado ŋutilã le wò agbe me. Dieu va faire naître une histoire dans ta vie. Yehowa Mawu ana be ŋutinya ɖe anyɔ alo age ɖe wò agbe me. Alléluia. Amen. Soyez bénis ce soir. Wo ne dzra mi le wetrɔ ya. Je veux parler ce soir Wetrɔ ya mele dzi la ƒo nu. Sois zélé, sois animé du zèle de Dieu. Ezo nenɔ mewò na Mawu le wetrɔ ya. Sois animé du zèle de Dieu. Awuyaya, Mawu ƒe awuyaya nenɔ mewò. Alléluia. Amen. Sois animé du zèle de Dieu. Yehowa Mawu ƒe awuyaya nenɔ mewò. Dieu vous bénisse. Yehowa Mawu neyra mi. Yehowa, wò ŋkɔa mlima ye. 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 Amliba, amliba, amliba ye. Yehowa, wò ŋkɔ amliba ye. Yehowa, wò ŋkɔ amliba ye. Yehowa, wò ŋkɔ amliba ye. Alléluia. Amen. Mawu gã kpekpe sege ma manɔ asiwò ke ye manɔ wɔ numetoto kpli o. Tu ne peux avoir ce grand Dieu, ce Dieu, et sans faire des expériences avec lui. Alléluia. Amen. Mawu gã, Mawu gã ma. Ce grand Dieu, Yehowa Zebot. l'Éternel Zébaoth, Mawu ma mate nɔ asiwò ke ye manɔ ɖo ŋutinya kpli o. Tu ne peux avoir ce grand Dieu et ne raconter des histoires sur lui. To na nɔviwò be le ɖo la wɔ numetoto kple Mawu. Dis à ton prochain, tu dois faire des expériences avec Dieu. Va ɖo to nya ya la. Mais écoute ceci. Le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ mea. Dans le livre L'Apocalypse. De la révélation d'Apocalypse, Biblia bena. La Bible dit, Ne mexɔ dzo mefa oa. Si tu n'es ni chaud ni froid, Ne edzo le gblɔegblɔe ɖo ɖea. Si tu es tiède, Wola dzo aƒu ŋukpe. Tu seras vomi. Ezã ya me. Cette nuit, Medi be ame ɖe nexɔ zo na Yehowa. J'aimerais que quelqu'un soit chaud pour l'Éternel. Medi be ame ɖe nexɔ zo na Yehowa. J'aimerais que quelqu'un soit chauffé à bloc pour Dieu. Elabe ne Mawu mekpɔ zoxɔxɔ le me oa. Car si Dieu ne trouve pas du feu, de la chaleur en toi, Mate ŋu tsɔ wɔ nu ɖekpe o. Il ne peut rien faire avec toi. Bia nɔviwò ke le axawo dzi be le Demande xɔ zo à na ton Yehowa. voisin d'à Le côté. xɔ zo na Yehowa. Demande-lui si il ou elle est chaud ou chaude pour l'Éternel. Biae la, biae, biae. Demande-lui, biae. pose-lui la question. Est-ce que tu es chaud pour l'Éternel? Lisons Jean, le livre de Jean, l'évangile selon Jean, Míaxlẽ nu le Yohanes ƒe agbalẽ au chapitre 2. Eta 2. Nous allons lire le verset 2, le verset 13 à 17. So kpukpui 13 sɔyi 16. Jean chapitre 2, Yohanes ƒe agbalẽ ta 2. So du kpukpui we 13e verset au verset 17. So kpukpui 13 sɔyi 16. Tu peux lire ça en hébreu? Il y a la version hébreu là-bas. Oui. Vas-y. Yohanes ƒe agbalẽ ta 2 so kpukpui 13 sɔyi 16 le gblɔ be eye Yudatɔwo ƒe nutsitoto la ɖo eye Yesu yi ɖe Yerusalem eye wòkpɔ ame siwo le anyi kple alewo kple akpakpawo dzram kpakple ame siwo le ga gadzu dom le la bɔbɔ nɔ anyi le Mawu ƒe la me. Kpukpui 15 eye wòtsɔ kawo trɔ atam eye wònya wo katã do go le Mawu ƒe la me kpe ɖe alẽwo kple nyiwo ŋu eye wòtrɔ gaɖudzɔlawo ƒe gawo kɔ ɖe anyi eye etsɔ asi woƒe kplɔ̃wo ƒu anyi eye wògblɔ na ame siwo le akpakpawo dzra la bena mitsɔ nu siawo dzoe le afi sia eye migatsɔ fofonye ƒeme la wɔ nudzraƒe o. Kpukpui 16 tete eye nusrɔ̃lawo ɖo ŋku nya si woŋlɔ ɖi la dzi bena wò aƒe ŋuti nuvavã la mim. Amen. Amen. Tu vas lire un chapitre d'hébreu tous les jours en tant qu'interprète. Amen. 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 Alléluia. Amen. Suis-moi. La Pâque des Juifs était proche. Yudatɔwo ƒe ŋuti toto levi la va ɖo. Alo egogo. Et Jésus monta à Jérusalem. Eye yudatɔwo Yesu yi Yerusalem. Amen. Amen. Il trouva dans le temple les vendeurs de bœufs Eye wòkpɔ ame yiwo le enyiwo sam le gbedoxɔ la me, les vendeurs de brebis, ame yiwo le alẽwo sam, les vendeurs de pigeons, ame yiwo le akpakpa sam, ceux qui sont des changeurs. Ame yiwo Au Dolina. Dɔlina ega. Ayant fait un fouet avec des cordes, Eye wòsɔ wɔ ba. Il les chassa tous du temple, Enya wo katã do go le gbedoxɔ la me, ainsi que les brebis et les bœufs. Eye alẽviwo kple enyiwo katã. Il dispersa la monnaie des changeurs Ekaka ame yiwo dɔlina ga ƒe ga ƒu anyi, et renversa les tables. Eye womu kplɔ̃wo ƒu anyi. Et il dit aux vendeurs de pigeons, Eye wòtɔ wògblɔ na akpakpasalawo be, Ahɔnɛwo, Salao, Akpakpao, bon, c'est la même chose. Ôtez cela d'ici. Mi ɖe nu siawo do go le teƒe ya. Ne faites pas de la maison de mon père une maison de trafic. Migasɔ fofonye ƒe me sɔ wɔ nudzraƒe o. Ses disciples se souvinrent qu'il est écrit, Eƒe nusrɔ̃lawo ɖo ŋu Le zèle de ta maison me dévore. Wo ƒe me be yaya ele fia le menye. Amen. Amen. Allons encore dans Nombre chapitre 25. Míayi Mɔse ƒe agbalẽ ta 4. Mose ƒe agbalẽ enelia. Mɔse ƒe agbalẽ enelia eta 25. 25. Nous allons lire à partir du verset 5. Míaxlẽ nusɔkpukpui atɔ̃lia. Moïse dit aux juges d'Israël, Mose to na yudatɔ yiwo le Israel be, Moïse dit aux juges d'Israël, Mose gblɔ na Israel ƒe ʋɔnudrɔ̃lawo be, que chacun de vous tue ceux des gens qui se sont attachés à Baal-Péor. Wo dometɔ ɖe sia ɖe wone wu ame yiwo subɔ vodzu yiwo yɔna be Baal Peor. Et voici un homme des enfants d'Israël vint et amena vers ses frères une Madianite. Tete wo dometɔ ɖeka ɖe sɔ Madianu ɖeka kplɔ nɔviawo gbɔ. Israelvi ŋutsuvi ɖeka esime wole nya gblɔm la eve kplɔ Madian be ɖetugbui ɖeka va to edukplɔlawo be ŋkume. Alléluia. Amen. Sous les yeux de Moïse et sous les yeux de toute l'assemblée des enfants d'Israël. Eye eya la Israelviwo katã kpakple siwo katã wokpɔ yawo. Tandis qu'il, c'est-à-dire le peuple, pleurait à l'entrée de la tente d'assignation. Eyi me dukɔa katã le avi fam le Mawu ƒe gbedoxɔa ŋkume. À cette vue, Le yiwo katã, Phinées, Fines, fils d'Éléazar, Eleazar vi, fils du sacrificateur Aaron, yi nye nunɔla Aron vi, se leva du milieu de l'assemblée etsi tre le amehawo dome et prit une lance dans sa main. Eye wòsɔ akplɔ le eƒe asi me. Il suivit l'homme d'Israël dans sa tente Eye wokplɔ Israel ɖo yeƒe exɔ me et il les perça tous les deux, eye wòŋɔ ame evea ɖo dzo, l'homme d'Israël puis la femme par le bas ventre. Eye wòtɔ Israel ŋutsua kpakple nyɔnua wòtrɔ wo ɖo dzo. Et la plaie s'arrêta parmi les enfants d'Israël. Eye abia enu dzudzɔ le Israelviwo dome. Il y a eu 24 000 qui moururent de la plaie. Ame 24,000 woku le leke be abia me. L'Éternel parla à Moïse et dit, Eye Yehowa Mawu ƒo nu na Mose gblɔ be, Phinées, fils d'Éléazar, fils du sacrificateur Aaron, a détourné ma fureur de dessus les enfants d'Israël. Fines Eleazar kpakple nunɔla Aron vi la ena be nye dziku dzo le dukɔ katã dzi. Parce qu'il a été animé de mon zèle au milieu d'eux. Elabe nye Mawu ƒe awu yaya nɔ ye dukɔa dome. Et je n'ai point dans ma colère. consumer les enfants d'Israël. Eye to esia me la nye mesɔ nye dziku kple dukɔa. C'est pourquoi tu diras que je traite avec finesse une alliance de paix. Eya ta nagblɔ na Fines be mewɔ ŋutifafa ƒe nubabla kpakple yamea. Ce serait pour lui et pour sa postérité après lui l'alliance d'un sacerdoce perpétuel. Eya anye nubabla ne Mawu ƒe gbɔgbɔme be dɔwɔwɔ na ye ŋutɔ kpakple be dzidzimeviwo katã. Parce qu'il a été zélé pour son Dieu. Elabe yeƒe Mawu ƒe awuyaya nɔ eme. Et qu'il a fait l'expiation pour les enfants d'Israël. Eye wòna be Israelviwo be nu vɔ̃ la woklɔ wo ɖa. Que Dieu bénisse sa parole. Yehowa Mawu ne yra ye. Alléluia. Amen. Que Dieu vous bénisse. Yehowa Mawu ne yra mi. Lorsque j'étais fidèle dans mon église locale, Eyi me mekpɔtɔ nye hamevi le nye afi yi me subɔ le sã, avant de devenir pasteur aujourd'hui, hafi mava xɔ yɔyɔ ava pa egbea, j'ai vécu certaines histoires. Mewɔ numetoto alo mewɔ ŋutinya ɖewo ve me le nye agbe me. J'ai vu certaines choses dans l'église, Mekpɔ naɖewo va ve me le hamea me. Physiquement comme ça. Ŋutilã me. À un temps où l'église se sentait mal au point. Eyi me ye hamea le to yi sesẽwo me. Ah oh. L'église était mal au point. L'église ne se sentait pas bien. L'église vacillait. Enuwo mele ye dzi nyuie le hamea me o. Le temps où je vous parlais, Eyi me mele ƒo nua, le temps dont je parlais, le temps, eyi ŋuti mele nu ƒo lea, Écoute bien. L'église où j'adorais en ce temps-là, afi me sunabɔ le yiyi ma mea, l'église avait connu à un moment donné un refroidissement spirituel. Eva ve me be eha va fa le gbɔgbɔ me. Mais Dieu fait toujours grâce à son église. Vɔ Mawu evena ye be hamea nu kokoko. Un jour, je suis arrivé dans l'église. Gbe ɖeka meva hamea me. La nuit, en ce temps, je n'étais même pas marié. Je venais prier la nuit dans l'église. Eye pastor le gblɔ be yi ma me la ye kpɔtɔ nye trenɔ eye ye vana zã me ava do gbe ɖa le gbedoxɔa me. Je venais prier toutes les nuits. Ye vana va dona gbe ɖa zã sia zã. Et je pleurais Dieu pour l'église. Eye ye fana vi na Mawu le hamea ta. J'ai été témoin de quelques événements qui m'ont beaucoup touché. Ebe ye ŋutɔ ye kpɔ nu ɖo ye dzi le hamea me ye wɔ dɔ le ye dzi. Ce que j'ai vu, je vais vous conter un, deux. Enu yiwo ye kpɔa ya gblɔ ɖeka alo eve na mi. Un jour, Gbe ɖeka, j'étais venu, vous voyez, comme ce bâtiment. Miekpɔ abe ale yi wotu gbedoxɔ alekea. L'autre côté, là où il y a le hangar, Afi ya agbadɔ le ya, chez nous, c'était comme, c'est un rez-de-chaussée. Ele abe wotu xɔa ye wɔ da le dzi. Il y a l'église, mais il y a un autre rez-de-chaussée à côté. Gbedoxɔa le teƒe ya vɔ wotu xɔ bu eye wowɔ da le dzi. Alors, moi, quand je venais l'éveiller, je montais là-bas pour prier. Eye ne ye va be yeado gbe ɖa zã me la ye yina da la tame le gbedoxɔa be xa dzi. Et souvent, il y a la classe des enfants en bas du rez-de-chaussée. Eye le da la be gɔme la enyi ɖeviwo be sukuluxɔ. Donc, je priais là-bas. Ye dona gbe ɖa le da la ta. Un jour, après avoir prié, Eye gbe ɖeka eyi me ye wu gbedodo la nu vɔ la, je passais, j'étais descendu et je rentrais à la maison. Eye ye ɖi va gɔme edze mɔ yina xɔme. Et comme je rentrais, Eyi me ye dze mɔ yina xɔme la, en ce temps-là, on n'avait pas encore mis les fenêtres. Eye gbe alo eyi ma mea womekpɔ do flɛsɛ lo gbedoxɔa nu o. Alors, subitement, mes yeux se sont tournés vers un frère et une sœur qui étaient dans un banc. Eye enumake ye ŋkuwo woyi ɖekakpui kpakple ɖetugbui ɖewo yiwo nɔ anyi ɖe bɛntsi aɖe dzi le gbedoxɔa me ye kpɔ wo. Le jeune homme était assis Ɖekakpuia le anyinɔnɔ et la sœur était couchée sur elle, eye ɖetugbuia mlɔ ɖekakpuia dzi à l'intérieur de le l'église. Gbedoxɔa me. Et le reste, je ne peux pas le dire. Eye eyi nu yiwo va yi edzia ye mate ma gblɔ kpata le teƒe ya o. Ce que j'ai vu le jour-là, Enu yi ye kpɔ gbe wa gbea ça m'a marqué. Ewɔ dɔ le ye dzi. J'ai dit, c'est pas possible. Eya mate ma vɛ me o. Alors, j'ai eu le courage. Ye sɔ Me do ŋusẽ ye ɖokuinye. Do ŋusẽ ye ɖokui. Et je suis revenu dans l'enceinte de l'église. Eye ye ge ɖo gbedoxɔa me. Et quand ils m'ont vu, eye wokpɔ ye la, ils ont sursauté. Wotsi kpo. Et j'ai dit, frère, sœur, eye to na wo be nɔviŋutsu kple nɔvinyɔnu, c'est quoi vous faites dans l'église, nu ka wɔm nye le gbedoxɔ ya me o? Dans la maison de Dieu? Le Yehowa Mawu ƒe axome o. Quelle abomination. Ah, nu ke nye nu nyɔŋu ya wɔm mi le Mawu ƒe axome o? 2 semaines après, Kɔsiɖa ve megbe, j'étais monté encore sur ma dalle. Ye gava va yi ye be da la tame kokoko be yeado gbe ɖa. Je priais. Eye ye nɔ gbe do la. Je ne sais pas pourquoi Dieu m'a fait voir ces choses-là en ce temps. Ye menya nu ka ta Mawu na be yeakpɔ nu yawo le ŋkeke ma me o. En descendant de la dalle vers 3 heures du matin comme ça, Eyi me woanɔ abe deke yi 3 alo fɔfɔme 3 eye ye ɖi le da la dzi yina xɔmea, je descendais ye ɖi yina et j'ai commencé à entendre un bruit. Eye yi va tɔ ʋu aɖe sese ame aɖewo alo yi le ame egbe aɖewo sem. Je ne sais pas comment décrire cela. Ye menya ale ya ƒo nu so eŋuti lo ya gblɔe lo. Mais ce sont des gémissements d'une femme qui est en train de prendre plaisir. Anɔ abe nyɔnu aɖe yi le ŋe eyi me taflatse wole gbɔ dɔm nene taflatse. Me gblɔ nene o. J'ai pas dit ça. Taflatse. Mese nyɔnu aɖe be ŋeŋe abe ame ke le vivi sem ene. Nya ma me gblɔ ema. Taflatse. Attention ne kplɔ le fia. Taflatse. J'ai encore pris mon courage. Eye dziɖeƒo gage ɖe ye me. J'ai dit, mais qu'est-ce que j'entends là? Nu ka ye nye nu ya sem me le? La soirée là, Ezã ma me alo wi fɔfɔ ma mea? Non, la soirée avant l'aube là, Wetrɔ yi do megbe leke be nua be dzɔdzɔa? On avait eu un grand concert de chorale dans l'église. Ah, hadzihawo be hadzidzi be wɔna gã ɖe ye dzi wetrɔ yi do megbe leke be nua be dzɔdzɔ. Et ceux qui étaient en bas là-bas faisaient partie de la chorale. Eye leke be ame yiwo le afi nu yi me kpɔa mea wo katã wo dzi ha le hadzihawo me wetrɔ yi do megbea. J'ai été tellement traumatisé. Enua ewɔ dɔ le ta ewɔ dɔ le ye dzi ye tsaka le ye ɖokui me. J'ai dit, c'est quoi ça? Nu ka ye nyi nu ya tɔgbe o? Un mois après, Wetri ɖeka megbe, alors j'ai refusé d'aller prier encore sous La dalle, sur la dalle. Eye ba sɔ be azɔ la ye kpe be yemagayi ta la tame ava yi do gbe ɖa o. En ce temps-là, on avait fait la mezzanine. Bon, il y avait la cave. On avait fait la dalle sur la cave au sein de l'église. Eye le yi ma me la abe ali ye fi mi le ya afi ku miabe couloir ya wowɔ da le couloir be tame. Et je me cachais maintenant dans la cave pour prier. Eye pastor be ye va wulana lo couloir me ye yanɔ do gbe ɖa. Alors, quelque chose s'est passé. Enu ɖe gadzɔ. Moi, j'étais dans la cave. Ya ye le couloir me. En ce temps-là, on n'avait pas fait les lumières. Ezo me ɔnɔ anyi o. Et je priais là-bas. Ye nɔ gbe do ɖa. Après la prière, Gbedodo la megbea. j'étais assis en train de méditer. Eye ye nɔ anyi le tame bu le de ŋugble. Et d'un seul coup, j'ai vu une dame qui rentrait dans le sous-sol. Eye enumake ye kpɔ nyɔnu aɖe yi zɔ gbana fi ye lea. Et lorsqu'elle descendait, Eyi me wo zɔ gbana la. elle s'est arrêtée. Enɔ te. Elle a enlevé son pagne. Eɖe avɔ yi le ŋutia alo eɖe avɔa. Elle a commencé à pisser là-bas. Eye wodze aɖiɖɔɖɔ to aɖiɖɔɖɔ ɖe kɔ ɖe teƒea. Avant-hier, Ŋkeke anɔ ŋkeke tɔn ya. Je connaissais un frère dans une église de Lomé ici. Pastor be ye dzesi nɔvi aɖe nɔ ha me aɖe me le Lome le teƒe ya. Il m'a envoyé un message. Eŋlɔ nu ɖe lo la ye. Il m'a dit, pasteur, j'ai fait un rêve. Ebe osɔfo meku drɔ̃ ɖe. Mais je ne sais pas pourquoi c'est venu dans mon cœur de le partager avec toi. Nye menya nu yi ŋuti wòva enyɔ le menye be mama leke be drɔ̃ kukua kpakple o. Et il me dit, Eye wòto nam be dans la nuit, il a beaucoup prié pour son église. Ebe le zãme la ye do gbe ɖa sugbɔ lo ye be hamea ta. Et après la prière, il s'est couché. Eye eya megbea ye mlɔ anyi. Et il a fait un songe. Eye ye ku drɔ̃ ɖe. Il s'est vu à l'église. Ekpɔ ebe ye kpɔ ye ɖokui le gbedoxɔa me. Et il a vu des gens qui. Lui, il était là en train de balayer l'église. Ebe yia ye nɔ gbedoxɔa me kplɔm. Et après, il a vu des gens qui étaient rentrés. Emegbea ye kpɔ ame aɖewo ge ɖo gbedoxɔa me. Et lorsqu'ils sont rentrés, Eye me wo ge ɖo gbedoxɔa me la, automatiquement, ils ont commencé à pisser dans la salle de l'église. Wova dze aɖiɖɔɖɔ lo afi sia fi le gbedoxɔa me. Et il a crié sur eux. Ye ye do ɣli le wo ta. Et il leur dit, même dans le couvent des charlatans, on ne fait pas ça. Ye ye to na wo be le hunɔ alo hunkpame hã la womewɔna eya o. Et il s'est réveillé. Eya wɔe be ye va nyɔ le be drɔ̃ kukua me ye nyɔ le be alɔdɔdɔa me. Il me dit qu'il voulait aller dire ça à son pasteur, mais il a eu ma pensée et il m'a appelé. Eye dzi be ya ɖe leke be drɔ̃ kukua ne ye be wosɔfo vɔ la enyɔ le ye me be yeayɔ ye be pastor eye yeagblɔe nɛ hafi. Et il me dit, qu'est-ce que vous me conseillez? Eye wole biɔ wosɔfo be ne ɖe aɖaŋu na ye. Jusqu'à présent, je ne lui ai pas répondu. Kaka va ɖo fifi la pastor be yemekpɔ ɖe aɖaŋu aɖeke nɛ o. Bien-aimé dans le Seigneur, Nɔvi vevewo le aƒetɔ la me. le jour-là, après avoir vu la dame là pisser là-bas, Le gbe ma gbe eyi me ye kpɔ nyɔnu ya ɖɔ aɖiɖɔ lo miabe lo woabe couloir mea. J'étais parti sur la montagne pour 3 jours. Ebe pastor be ye yi to dzi va wɔ ŋkeke tɔn. Et j'ai pleuré à Dieu Ye fa vi na Yehowa Mawu pour l'église. Lo hamea ta. Le troisième jour, c'était un vendredi, je suis revenu. Eye le Non, je suis revenu le troisième jour, c'était un jeudi. Je suis eye revenu. Etrɔ gbɔ va le ŋkeke tɔ be gbedodoɖa megbe anyi ŋkeke aɖe yiwo nye yawoɖa. Le vendredi matin, Fiɖa ŋdeke me, le pasteur Agin m'a appelé. Pastor velia eyɔ ye. Il m'a dit, Alphonse, eye wòtona be Alphonse, qu'il devait conduire le jeûne et prière pour amener les fidèles qui devaient aller au baptême. Mais il est un peu empêché et il me demande de venir les conduire. Eye wòtona ye be ame yiwo ɖo la do si ta na le madzidzime la ye ɖo la kplɔ wo le nutsitsidɔ kple gbedodo la me vɔ la xaxa ɖe va ta ye ɖe kuku be o miabe wòsɔfo la ne va kplɔ ye ne va kplɔ ɖeviawo le nutsitsidɔ kple gbedodo la me. Ils étaient une cinquantaine. Woanɔ ame abe ame 50 ene. Et je suis arrivé le vendredi. Moi, je suis revenu de la prière le jeudi soir et le vendredi matin, j'étais venu à l'église pour les conduire dans la eye prière. Yawo ɖa wòtrɔ ye gbɔ so ye be gbedodoɖa teƒe eye fiɖa gbe fɔfɔ me alo mate xo ŋdeke me la ye va kplɔ ɖeke be ɖeviawo le gbedodoɖa me. J'avais préparé un message avant d'arriver. Ye ŋutɔ ye wɔ ye dzra mawunya ɖe ɖo hafi va. Mais lorsque je suis venu à l'église, vɔ ye me va ɖo gbedoxɔa me la, j'ai écouté le Saint-Esprit clairement me dire, laisse le message là, dis ceci. Ye se gbɔgbɔ kɔkɔe ƒo nu na ye tɔxɛ ɖe eme kɔ tsiko be ɖasi nu yi ne dzra ɖoa eye nagblɔ mawunya bubu. Et j'ai commencé à dire ce que Dieu m'a dit de dire. Eye enya yi Mawu le sɔ na ye la etɔe gbɔgblɔ. Et quand j'ai commencé à prêcher sur ce sujet, eye me ye tɔ mawunya ya gbɔgblɔa, Dieu a commencé à agir. Yehowa Mawu ɖe etɔ ele tɔ ezɔ ɖeɖe. Et quand nous sommes levés pour prier, eye me yewo tsi te be yewoado gbe ɖa, je vous assure, le jour-là, le ŋkeke ma dzia ye ma ble mi o, je n'ai jamais vu une telle onction. Fosɔfo be ye mekpɔ amisisi tɔxɛ aɖe ne ma kpɔ o. Je n'imposais même pas les mains quand je lève la main comme ça. Ebe ye medana asi la amewo dzi vɔ ne ye kɔ asi yi dzi ale, Tout le monde à terre. Ame sia ame yina anyigba. Les gens roulaient de partout. Amewo le mligbo le mligbo. Les diacres étaient là, ils ne savaient même pas qui aider dans l'église. Eye wo hame fofowo va vɔ womenya ame yi yewoate ma kpe ne tsi ame yi Les dzi o. intercesseurs étaient là. Ame yiwo xɔna nya la kɔ kple tɔwo wotsɔ wo le. On n'a pas pu supporter le mouvement qui était arrivé. Womete va le kpe ale yi gbɔgbɔ kɔkɔe va le ɖe zɔm womete va le kpe dzi o. Presque vers la fin, mon pasteur était arrivé. Eye eyi ye nutsitsidɔa va le gogo nuwu la yewo be pastor alo sɔfo va ge Et ɖo quand il gbedoxɔa me. était arrivé, il a vu tout le monde à terre. Eyi me wova la ekpɔ ame sia ame le anyigba. Il dit, pasteur, il dit, Alphonse, qu'est-ce qui s'est passé? Ebe Alphonse nu kae dzɔ? Je dis, papa, moi aussi, je ne sais pas. Eye be yetsa ye menya o. Le lendemain, le dimanche matin, Kɔsiɖa le lendemain, au baptême, eyi nu ke iyoyo yi afi yewoado si ta alo yeanyrɔ amewo lea. Oh, bien-aimé, le jour-là, le baptême s'est transformé en délivrance. Nyɔnyrɔ le si me va trɔ zu katsutsu. Lorsque une personne rentre dans l'eau, pour sortir là, il faut au moins quatre personnes pour le sortir. Nenye be ame aɖe ge ɖo sia me woanyrɔe la eɖo be ame bubu ame ene woava lé adogo. Les pasteurs n'ont rien compris le jour. Osɔfowo wova se naɖeke gɔme o. Et le dimanche matin, eye kɔsiɖagbe, pour prendre la Sainte Cène, ayi hafi woade kplɔ ŋuti ade Mawu be kplɔ ŋuti la, on n'a pas terminé bien le culte le jour-là. Ŋkeke ma be sɔ ɖe mea mewu enu nyuie o. En ce temps-là, il y avait eu plusieurs années, il n'y avait plus de mariage dans l'église. Eye eyiwo mea wobe pasɔ be srɔ̃ɖeɖe megava yina dzi kura le gbedoxɔa me o. Et après cet événement, eye le eni dzɔdzɔ yawo be megbea, Dieu a commencé à purifier son église. Yehowa Mawu va dze esi lele klɔ ebe hame klɔ hamea ŋuti. Ce soir, Le wetrɔ ya, Dieu m'envoie dire à quelqu'un, Yehowa Mawu dɔm be magblɔ na ame aɖe be il est temps que tu cesses cette mauvaise vie que tu mènes. Gamea su be adzudzɔ agbe vɔ̃ yi nɔm le lea. Parce qu'il y a un temps où Dieu attend que son enfant se repente. Elabe Mawu eɖo ɣeyiɣi aɖe anyi be yebe via ne trɔ le yeƒe nu vɔ̃ yome. Il y a un temps où Dieu peut agir. Ɣeyiɣi aɖe le yi Mawu ate ma ɖe zɔn. Les deux passages que nous avons lus tout à l'heure. Kpukpui eve alo teƒe eve yiwo míexlẽ va yia. Le premier, on parlait de Jésus. Le alo teƒe gbã yi míexlẽa le ƒo nu so Yesu ŋuti. Jésus était arrivé. Il a commencé son ministère. Il est rentré dans le temple de Dieu. Ce qu'il a vu était étonnant. Yesu va edze be dɔa gɔme eye wòge ɖe gbedoxɔa me la enu yi wòkpɔ kple be ŋku la menya sese o menya gbɔgblɔ. L'église était transformée en un marché. Wova sɔ gbedoxɔa sɔ trɔ zu asi alo afi wosana nu le. Ce n'est pas qu'ils sont venus un jour pour une fête comme la fête des moissons et puis ils se sont partagés les vivres et puis ils sont partis. Non, c'est pas Munɔ ça. Abe ale yie mi wɔnɛ ava wɔ asanu gbe ɖeka ŋkeke ɖeka ko adzoa awo wo ya wole wɔ gbe sia gbegbe. Ils sont venus et ils ont transformé le temple en marché. Wova wosɔ gbedoxɔa wotrɔe sɔ wɔ nusaƒe. Ils amenaient les bœufs dans le temple. Wosɔ woƒe nyiwo va gbedoxɔa me. Ils ont amené les brebis dans le temple. Wosɔ woƒe alẽwo va gbedoxɔa me. Le temple n'est plus un lieu de prière, Gbedoxɔa me gava zu gbedoɖaƒe o. mais c'est devenu un marché ou bien un supermarché. Eva trɔ zu afi yi wole nu sam le afi yi wole nu dzram le. On allait tout simplement mettre sur le temple supermarché champion. Eva sɔsɔ ko be woaŋlɔ nu aka ɖo gbedoxɔa be ŋkume be fia eye zu nusaƒe alo supermarché champion. C'était comme ça. Alea ye wonɔ ya. Et lorsque Jésus est arrivé, Eyi me Yesu va ɖoa, la Bible dit qu'il a fabriqué un fouet. Biblia be esɔ eka sɔ wɔ eba. Jésus, Yesu il est rentré parmi la foule. Ege ɖo amehawo dome. Et tout ce qu'il trouve, Ame sia ame alo nu sia nu yi wòkpɔ la, via, via, via. Ele ba dom na wo. Les vendeurs, Nusalawo, les bœufs, enyiwo, tout ce qu'il trouvait. Nu sia nu yi wòkpɔ ko. Je prie qu'il ne vienne pas avec les fouets au milieu de nous ce soir. Medo gbe ɖa be Yesu megage ɖe mía dome kpakple eba o. Mais qu'il vienne avec sa grâce. Vɔ ne ge ɖe mía dome kple yebe amenuveve. Alléluia, eh. Amen. Le deuxième passage, Teƒe ve yi míexlẽa, Dieu a béni les enfants d'Israël. Yehowa Mawu yra Israelviwo. Il y a un prophète qu'on appelle Balaam. Nyagblɔɖila ɖe nɔ anyi yi woyɔna be Balam. Et le roi Balak est venu voir Balaam. Eye efia Balak va kpɔ nyagblɔɖila Balam. Il demande à Balaam le devin d'aller maudire le peuple de Dieu. Eye wòbiɔ so Balam gbɔ be ne va ƒo fi do Israelviwo. Balaam voulait aller. Balam dzi be yeayi. Dieu lui dit: ne va pas. Eye Mawu to ne be megayi o. Balaam voulait toujours aller. Balam dzi kokoko be yeayi. Dieu était obligé de parler au travers de l'âne pour lui dire: où vas-tu? Eye eva zi Mawu dzi be wòaƒo nu to tedzi dzi ato ne be fi ka yim le le. Et l'âne dit à son maître Balaam: Eh, Balaam, tu es fou, pourquoi tu me tapes? Tu n'as pas vu l'ange avec son épée? Et pourquoi tu veux que j'aille et qu'on me tue? Qu'est-ce que tu fais là? Eye wòva zi tedzia dzi wòle biɔ ebe aƒetɔ Balam be aƒetɔ nye Balam etrɔ ɖe le dzaɖaba ya nkata le le ƒom le o mele kpɔ Mawu dɔla wa ehe mɔ nam be nye gayi o le. Que Dieu nous aide Yehowa Mawu ɖe kpe ɖe mía ŋuti. À ne pas être des gens incrédules. Míeganye ame yiwo sena dzime o. Et Balaam n'a pas pu maudire le peuple de Dieu. Eye Balam la mete va ƒo fi do Mawu ƒe dukɔa o. Mais il a enseigné quelque chose à Balak. Vɔ efiana ɖe Balak. Il dit: là où le peuple est là-bas, Eye woto na Balak be afi dukɔa le ma. Si tu veux vaincre ce peuple, Nenyi be wodzi be yeaɖu dukɔ ma dzia. Parce que le peuple d'Israël venait de sortir d'Égypte. Elabe Israelviwo la tete ɖoko dogo so Egypte ma. Et ils sont en train de détruire tout sur le passage. Eye wole nu gblẽm le wobe mɔ dzi yina. Parce que Dieu était au milieu d'eux. Elabe Yehowa Mawu le woabe titina. Et ils sont arrivés chez les Madianites. Wova ɖo Madiano ma Madian ɖe dukɔa Ils gbɔ. sont arrivés à Moab. Wova ɖo Moab tɔawo gbɔ. Et ils se sont campés là-bas. Eye wova xɔ anyinɔ le woa gbɔ. Et comme Balaam n'a pas pu maudire le peuple d'Israël, Eyi me Balaam mete ƒo fi do dukɔ la. Il enseigna une doctrine à Balak. Eva fiana ɖe Balak. Il lui dit, Eye wòto nɛ be. Si tu veux vaincre ce peuple, Nenyi be le dzi be yeaɖu Israelviwo si dzia. tu veux voir ce peuple maudit, Nenyi be le dzi la kpɔ dukɔa woaƒo fi doea. Vous savez ce que vous allez faire? Le nyanu yi la wa. Vous allez mettre vos jeunes filles au milieu d'eux. Miadɔ miabe ɖetugbiwo viwo woage ɖe wo dome. Elles vont aller, elles vont séduire les hommes d'Israël. Woayi age ɖe wo dome eye woable Israel nusuviwo. Et ils vont les amener vers vos dieux, Eye woakplɔ wo va miaƒe mawuwo gbɔ. Vers vos idoles. Va miabe legbawo gbɔ. Et ils vont se coucher avec les filles. Eye wobe nusuviwo be ɖekakpui woadɔ miabe ɖetugbiviwo gbɔ. Et Balak a pris soin de mettre en pratique ce que Balaam lui a enseigné. Eye fia Balak la ezɔn le to ɖo ƒonya yi Balaam wɔ nɛ la dzi tutututu. Et le peuple d'Israël est tombé dans le piège de Balak. Eye Israelviwo be dukɔa eva wova dze Balak be emɔtetre me. Ils ont commencé à se prostituer avec le Dieu et avec les filles de Wova Moab. Tɔ gbolowɔwɔ kpakple Balak be dukɔa be ɖetugbiviwo. Et Dieu s'est fâché. Eye Yehowa Mawu ge ɖo dziku Et Dieu gã ɖe me. Voulait détruire son peuple. Yehowa Mawu dzi be yeatsrɔ̃ yebe dukɔa. Et il y a une plaie qui est descendue, qui commença à tuer les gens. Dɔléle aɖe va ge ɖo dukɔa me yi va dze amewo wuwu. Et Dieu a demandé à Moïse Eye Mawu biɔ so Mose gbɔ be de s'armer avec tous les responsables ye ŋutɔ kpakple ame yiwo nye kplɔlawoa wone dzra wo ɖokuiwo lo. Et ils n'ont qu'à prendre des épées et aller tuer tous les enfants d'Israël. Wone sɔ wɔ be eyiwo woage ɖo dukɔa me eye woawu Israelviwo katã. Et au moment où ils étaient en réunion, Eyi me wonɔ takpekpe me la, voilà un jeune homme d'Israël qui a encore pris, hein, une fille moabite et ils sont en train de marcher côte à côte, en train de faire bisous, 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 bisous pour rentrer dans la chambre. Eye eyi me wole takpekpe me la tete wokpɔ Israel ɖetugbi ɖekakpui aɖe eye age ɖo Moabitɔwo dome kplɔ woabe ɖetugbui ɖeka ye wòkpla asi kɔ nɛ zɔ be yeage ɖo xɔ me. Ils sont allés dans la chambre. Woge ɖo xɔ me tsã. Et quand Phinées a vu cela, Eyi me Fines kpɔ ɖeke be nua, le petit-fils d'Aaron, Aron be tɔgbeyɔvi, il n'a rien dit. Meƒo nu o lo. Il est sorti Edogo. De la réunion. Edogo le takpekpea me. Il est parti prendre son épée. Eyi va sɔ yeƒe eʋã. Il est rentré chez l'homme et la fille. Ege ɖo ɖekakpuia kpakple ɖetugbuia dzi le Et woƒe xɔa me. ils étaient en plein acte. Wole gbolo wɔm enumake. Quand Phinées a élevé l'épée, Eyi me Fines kɔ yi va kplɔ yi dzi, il a percé les deux. Eye wòŋɔ wo me via ɖo tsu. Ils sont morts sur le champ. Woku enumake. Et la Bible dit, Eye Biblia gblɔ be la plaie s'est arrêtée automatiquement au milieu du peuple de Dieu. Dɔlélea nu so enumake le Mawu be dukɔa dome. La colère de Dieu est apaisée. Yehowa Mawu be dzikua nu fa. Et Dieu dit à Moïse, Eye Mawu Yehowa Mawu to na Mose be va voir Phinées yi nato na alo nakpɔ Fines et dis-lui, eto nɛ be je signe une alliance avec lui. Mele nubabla ɖe wɔm kpakple yamea. Lui et sa maison auront toujours la paix. Ya ŋutɔ kple yebe aƒea katã gbe sia gbe la ŋutifafa anɔ wo woa dome. À perpétuité. Sɔ yi mavɔ. Parce que Phinées a été animé de mon zèle. Elabe Fines la nye Mawu be awuyaya enɔ yame. Qu'est-ce que je veux vous dire ce soir? Enya ke tsi enya ke me tsi la to na mi le wetrɔ ya o. Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi vevewo le aƒetɔ la me. J'ai été fidèle. Nye hã menɔ abe Finehas ene alo. J'ai été un fidèle dans l'église. Menɔ abe menye hamevi le hamea me va yi. Et j'ai compris qu'à certains moments, il faut prier pour l'église. Meva se gɔme be eva ɖo yi ya ɖe me la eɖo miado yado gbe ɖa le hamea ta. Je n'étais pas un pasteur, Le yi ma me la ye mekpɔ nyi osɔfo o. Mais Dieu a écouté mes prières. Vɔ Yehowa Mawu eɖo to ye be gbedodolawo. Et l'abomination qui était dans l'église, Eye a- enu a- a- enu enu fanyafanya enu yiwo nye enu makɔmakɔ yiwo le ye dzi le hamea ce qui mea. Devait amener Dieu à détruire son peuple. Enu yi la va si Mawu dzi be yeagblẽ yeatsɔ ye be hamea. La colère de Dieu s'est calmée. Yehowa Mawu ƒe dzikua nu so. Je vous assure qu'après cet événement, Mate ma ka ɖo dzi na mi be le nudzɔdzɔ yawo megbea. Après la rencontre avec ceux qui devaient aller au baptême, Eyi me ye va do go kpakple ame yiwo ɖo la xɔ nyɔnyrɔ le yi ma mea. Un réveil a surgi dans l'église. Nyɔnyɔ le gbɔgbɔ me ɖe va dze gɔme le hamea Et me. Dieu a commencé à restaurer son église. Yehowa Mawu va dze ɖɔɖɔɖo nana ye be ha. Et l'église a retrouvé sa place. Eye teƒe yi hamea bu va yi la teƒe ma trɔ su esi. Ce soir, Le wetrɔ ya. Dieu m'envoie à vous dire deux ou trois choses. Yehowa Mawu dɔm ɖo la magblɔ nya ve alo nya tɔ na mi. Premièrement, Enya gbãtɔa. À tous les hommes Ŋutsuwo katã. Qui vivent des vies de débauche en cachette, Eye wole nɔ makɔmakɔ gbɔdɔdɔ makɔmakɔ be agbe le wawo la me. D'arrêter. Wone dzudzɔ leke be agbea. À toutes les jeunes filles, jeunes garçons Ɖetugbiwo kple ɖekakpuiwo. Qui ne croient plus à la sainteté, Yiwo ŋgbɔ va sɔ xɔse alo kakaɖodzi aɖeke le na kɔkɔenyenye o. De revoir leur vie de sanctification. Wone trɔ kpɔ woabe kɔkɔenyenye be agbea gbɔ. À toutes les femmes Nyɔnu yiwo le asuxɔe wo katã wone se. À toutes les femmes Nyɔnuwo katã. Qui n'arrivent pas à être rigoureux, sérieux et dire la vérité à leurs enfants, de prendre leur rôle en main. Ame nyɔnuwo katã yiwo meto ɖona mo hehe ato nyateƒe ne woabe viwo la wone so wetrɔ ya dzi la wone dze woabe dɔ yiwo kpɔ ŋkume na wo ne dze gɔme. C'est le message que Dieu m'envoie vous dire ce soir. Enya yi Mawu sɔ nam be mava sɔ na mi le wetrɔ ya ya. Et il me dit, Eye wòto nam be si vous écoutez sa voix, ne yi be mieɖo to ye Mawu ƒe gbe la qu'il va bénir cette église. Be yeayra ha hame ya. Et cette église Eye hame ya la va connaître une croissance spirituelle, une croissance financière, matérielle jamais égalée. Nenye be eha ya do to ye ye Mawu ƒe gbe la asi le gbɔgbɔ me asi le ganyawo me asi le nunɔamesiwo me. Akpɔ ŋgɔgbedede. Akpɔ ŋgɔgbedede le gbɔgbɔ me le ega be nyawo me kple nunɔamesiwo be nyawo me. Il va donner les dons spirituels. Yana gbɔgbɔ me be nunanawo. Il va remplir l'église du Saint-Esprit. Ya asɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ayɔ ame sia ame fũ. Il va bénir les entreprises. Yayra dɔwɔƒewo. Que Dieu vous bénisse. Mawu neyra mi. Alors, y a-t-il quelqu'un ici ce soir Ɖe ame aɖe le teƒe ya le wetrɔ ya qui veut être animé du zèle de Dieu? Yi dzi be Yehowa Mawu ƒe awuyaya ne nɔ ye me? Baissez les têtes. Amea ne bɔbɔ ta. Baissez les têtes. Mi bɔbɔ ta. Écoutez très bien. Mi se nya ya nyuie ɖe. Au moment où nous avons tous les têtes baissées, Eye mi míawo katã míedo mo toa. Dieu va bénir. son peuple ce soir. Mawu ayra yebe ha le wetrɔ ya. Je vais demander à quelqu'un ce soir. Mele dzi la bia so ame aɖe gbɔ le wetrɔ ya be. Tu veux que Dieu te pardonne de tout péché. Wòle dzidzim be Mawu nesɔ wò avodadawo katã ke o. N'aie pas honte. Ŋukpea, ŋukpe megawɔ wò o. Tu peux te lever là où tu es. Afi yi le lea, nàte ŋu atsi te. Au moment où nous avons tous les têtes baissées, Eye me míawo katã míedo mo do. Aie le courage. Kakaɖedzi nesu asiwò. Prends courage. Kakaɖedzi nesu asiwò. Lève-toi, approche-toi d'ici. Tsi te eye nazɔ va ŋgɔ le teƒe ya. Je vais prier avec toi. Mado gbe ɖa kpakple wò. Si tu veux que Dieu te pardonne. Ne wòdzi be Yehowa Mawu nesɔ wò nu vɔ̃wo ke wò. Si tu crains Dieu. Nenyi be wole vɔ̃m Mawu. Nenyi be le vɔ̃m na Mawu. Nenyi be le vɔ̃m na Mawu. Ce soir. Le wetrɔ ya. Viens recevoir le pardon de Dieu. Va xɔ Yehowa Mawu be sɔsɔke. Approchez bien, s'il vous plaît. Miezɔ va ŋgɔ le teƒe ya. Et quand vous venez, commencez à prier. Nenyi be miate ŋu la, midze gbedodoɖa Ne mi gɔme. va vɔ kpa mitɔ gbedodoɖa dzi. Alléluia. Approchez bien, s'il vous plaît. Mite va nyuie. Comprenez une chose. Mise nane gɔme. L'église, c'est la maison de Dieu. Gbedo alo ye tsɔtsia la enye Mawu ƒe aƒe. Vous-même, vous êtes la maison de Dieu. Miawo ŋutɔ mienye gbe Mawu ƒe aƒe. Vous êtes le temple de Dieu. Mienye gbedoxɔ na Yehowa Mawu. Et le temple de Dieu doit être saint. Eye Mawu ƒe gbedoxɔ la ɖo la nɔ kɔkɔe. Le temple de Dieu doit être saint. Mawu ƒe gbedoxɔa ɖo la nɔ kɔkɔe. C'est à nous de défier le monde par notre vie de sanctification. Míawoe ɖo la ɖo aɖika kpakple xexea me kpakple míaƒe kɔkɔenyenye be agbe. Et si vous vivez comme le monde, l'église est devenue comme le monde. Nenye be miva le nɔ agbe abe xexea me ene eye hamea va le abe xexea me enea. Si vous vivez comme le monde, l'église devient le monde. Nenye be miva le nɔ agbe abe xexea me enea, hamea alo tsɔtsia va zu la zu abe xexea me ene. Pourquoi transportez-vous le monde à l'église? Nu ka ta miva sɔ xexea me sɔ ge ɖo hamea me lo? Dieu vous voit. Yehowa Mawu le kpɔ mi. Et son cœur est attristé. Eye yeƒe dzi va lé blanui. Oh Seigneur. Oh Aƒetɔ. Prie le Seigneur. Do gbe ɖa na Aƒetɔa. Demande-lui pardon. Ɖe kuku nɛ. Demande qu'il te pardonne. Bia so gbɔ be nesɔ ke wò. Tu ne retourneras pas vers ce péché. Magatrɔ ayi nu vɔ̃ ya gbɔ o. Car ce péché t'a fermé beaucoup de portes. Elabe nu vɔ̃ ya la, etu agbo geɖewo na wò. Cette vie t'a fermé beaucoup de portes. Agbe nɔnɔ ya etu agbo geɖewo le wò ŋgɔ. Prie, crie à Dieu, dis-lui, jamais plus je ne me mettrai dans cette relation. Do ɣli, do gbe na Yehowa Mawu eye nàto nɛ be yemaganɔ ɖeke be katsatsa me kpɔ gbeɖe o. Je ne ferai plus ça. Yemagawɔ ɖeke be nu ya kpɔ gbeɖe o. Il est temps que ça s'arrête. Gamea su be ɖeke be nɔnɔmea netɔ te. Au moment où nous sommes ici en train de prier, Eyi me míele teƒe ya le gbe dom la, si quelqu'un est assis nenye be ame aɖe le anyinɔƒea et il sait que lui, il est dans ce problème de péché et qui ne se lève pas, ye ŋutɔ nya be nu vɔ̃ ba gbea ele ye hã ye me vɔ ya ye kpɔtɔ le anyi nɔm le teƒe wa ye nɔ anyi le teƒea, je veux lui dire qu'il ne lutte pas, qu'il ne lutte pas avec Dieu. Mele dzi la bia so gbɔ be megaʋli kpakple Mawu o. Megba te kame kple Mawu o. Megate kame o kpakple Mawu o. Eyi nyuietɔe na wòe eye nye yia bena natsi te be Mawu ne ɖe gae. Le bon moment pour toi est ici, c'est maintenant pour que tu te lèves et demander à Dieu de te délivrer. Enu megake wo. N'aie pas honte. Ne Mawu be yeaxɔ na wò la, lɔ̃ be ne xɔ na ye. Si Dieu veut te secourir, accepte qu'il te secoue. Elabena woe nye Mawu be gbedoxɔ. Car c'est toi qui es le temple de Dieu. Kpɔ ɖa, megate le doa ɖe yeye tsã o. Voilà, tu n'arrives plus à prier ou bien à parler en langue. Megate le do gbe ɖa ɖeke la do gbe ɖa o. Tu n'arrives plus à prier comme il le faut. Megate le tsɔ ezo ɖe Mawu dɔ ŋuti o. Tu n'as plus le zèle pour l'œuvre de Dieu. Kpɔ ɖeke portable me ɖɔ kple nu gbegblẽ ɖa. Regarde comment ton téléphone portable est rempli avec de mauvaises choses. Kpɔ ɖeke portable me gblẽ kple nu gbegblẽ ɖa. Regarde comment ton téléphone est rempli de mauvaises choses. Kpɔ ɖeke portable me gblẽ kple nu gbegblẽ ɖeɖe sɔ la. Regarde comment ton téléphone est rempli avec des choses abominables. Ega ɖe me hafi na va mlɔ anyia, kpɔ nu gbegblẽ ko le kpɔ na kaka va nɔ ku drem baɖabaɖawo ɖa. Et des fois, avant d'aller te coucher, tu ne fais que regarder ces images, ces mauvaises images. Et quand tu te couches, tu ne fais que des cauchemars. Dzimetɔtrɔ ƒe yie. C'est le moment de la repentance. Trɔ va Yehowa Mawu gbɔ. Reviens à l'Éternel. Etsɔ kena. Il pardonne. Etsɔ kena. Il pardonne. Eye wòɖɔna ɖo. Et il restaure. Il pardonne. Esɔ kena. Il restaure. Eɖɔna nu ɖo. Dieu t'a donné cette occasion. Yehowa Mawu sɔ mɔnukpɔkpɔ ya na wò. Parce qu'il a un projet pour ta vie. Elabe ewɔ ɖoɖo aɖe ɖo agbe ŋuti. Il veut te transformer. Edi be yeatrɔ wò nɔnɔme. Il veut se servir encore de toi. Edi be yeagazã wò ke. Il a un projet pour toi. Ewɔ ɖoɖo aɖe ɖo wò agbe ŋuti. Il veut se servir encore de toi. Edi be yeagazã wò ke. Lève les mains là où tu es. Kɔ wò asiwo yi dzi afi yi le lea. La grâce de Dieu est là ce soir. Mawu ƒe amenuvevea le wetrɔ ya. Je t'impose les mains. Mele asi dam ɖo dziwò. Je prie pour toi. Eye medo gbe ɖa ɖo tawò. Que Dieu te pardonne. Mawu nesɔ ke wò. Reçois le pardon de Dieu. Xɔ Mawu be sɔsɔ ke. Reçois le pardon de Dieu. Xɔ sɔsɔ ke so Mawu gbɔ. Rabayash Darababa Seke. Que Dieu te pardonne. Mawu nesɔ ke wò. Que Dieu te pardonne. Mawu nesɔ ke wò. Que Dieu te pardonne. Yehowa Mawu nesɔ ke wò. Que Dieu te pardonne. Nesɔ ke wò. Que Dieu te pardonne. Mawu nesɔ ke wò. Que Dieu te pardonne. Mawu nesɔ ke wò. Te pardonne. Mawu nesɔ ke wò. Reçois le pardon de Dieu. Xɔ sɔsɔ ke so Mawu gbɔ. Sois libéré de ce péché. Xɔ katutu so nu vɔ ya me. Sois libéré de ce péché. Togo le nu vɔ ya be asi me. Dieu te fait grâce. Mawu le ve nu o. Que les liens de ce péché soient rompus. Nu vɔ yawo Rabba katã ne so fifi la. Shandaraba. Libara Sokende Masuka. Au nom de l'Éternel. Que les liens soient rompus. Rabba Shandala Baba. Ekawo ne so fifi la. Esekere. Sois libéré. Xɔ katutu. Que les liens soient rompus. Ekawo ne so. Oh, Yama Shendere Baba. Rabba Baba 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 Baba. Sois libéré. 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 Okachocho. Libéré. Sors. Sors de cette relation. Sors de ce lien. Togo le babla ma me. Baba Shai Kanda Yaba. Ne le fais plus, ne le fais plus. Dieu te pardonne ce soir. Mawu le sɔke o. Megawoe azɔ o. Mabarakakabaya Baba. Oh, je vois un démon. Il pensait vous avoir eu. Je vois un démon. Mele kpɔ gbɔgbɔ vɔ ɖe. Il pensait vous avoir eu. Eka esusui be yeɖu mia dzi vɔ. Mais Jésus aime son église. Yesu lɔ yebe hamea. Jésus aime son église. Yesu lɔ yebe Jésus hamea. aime son église. Yesu lɔ yebe hamea. Il ne va pas laisser son église mourir. Maɖe mɔ be yebe hamea ne ku o. Il dit, je bâtirai mon église. Ebe ye la tsu yebe hamea. Porte des séjours de mort Eye tsiẽƒe be agbowo. ne prévaudront pas contre elle. Kpɔ ŋusẽ ɖe dzi o. Ce soir, au nom puissant de Jésus, Wetrɔ ya le Yesu be ŋkɔ sesẽ la me. tout démon qui attaque cette église, Gbɔgbɔ ɖe sia ɖe yi woɖu le ɖu hamea dzi. je te condamne au nom puissant de Jésus. Meɖe gbe na wo le Yesu be ŋkɔ me. Tes œuvres sont vaincues. Satana woɖu dzi o. Tes œuvres sont vaincues. Woɖu dzi. Rababa Sanda. Dieu a un projet pour son église. Yehowa Mawu ewɔ ɖoɖo le yebe hamea ŋuti. Tu ne peux pas résister à l'église de Jésus. Mate ma atitre ɖe Mawu be ha ŋuti o. Soyez libérés ce soir. Xɔ katutu le wetrɔ ya. Sors Dogo de ce lien dogo le babla ma me. au nom puissant de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Je te libère Metu ka o. de toute attaque de l'ennemi. Le futɔ ba tsitre tsitsi ɖe sia ɖe ŋuti. Dégagez, sortez, sortez, sortez de ce lien dans le nom de Jésus. Mi dogo le Yesu be ŋkɔ me. Esprit de Dieu, tu libères, Mawu ƒe gbɔgbɔ le tu ka o. tu libères ton église. Tu ka wo hamea. Pardonne, Sɔke pardonne sɔke et libère totalement. eye tu ka blibo. Tout péché est vaincu. Nu vɔ ɖe sia ɖe. La Bible déclare, Biblia gblɔ be le Fils de l'homme a paru afin d'ôter le péché du monde. Mawu vi la eva be yeaɖe xixia katã be nu vɔ ɖa. Je prie que tout péché dans ta vie soit ôté Medo gbe la be nu vɔ ɖe sia ɖe le wò agbe me la, woɖe ɖe ɖa fifi la. au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Sors de ce péché. Dogo le nu vɔ ma me. Sors de ce péché. Dogo le nu vɔ ma me. Que les liens soient rompus. Nu vɔ be ka ɖe sia ɖe la woso. La Bible déclare, Biblia gblɔ be le Fils de l'homme a paru, le Fils de Dieu a paru, Mawu vi la va be afin de détruire les œuvres du diable. be yeagblẽ futɔ la be dɔwɔnawo. Je détruis au nom de Jésus toute œuvre diabolique Le au Yesu nom de ŋkɔ me. Jésus. Fais grâce, Seigneur. Aƒetɔ ve ame nu. Fais grâce. Fais ve ame nu papa. Fais grâce. Ve viwo nu. Fais grâce. Wɔ ame nu veve. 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 Pourquoi? Pourquoi? Nu kata. Nu kata. Pourquoi? Pourquoi? Nu kata. Pourquoi? Nu kata. Ma fille, pourquoi? Evinye nyɔnu nu kata. Pourquoi? Nu kata. Pourquoi? Nu kata. Pourquoi cette Nu relation? kata le ba. Pourquoi tu me honnis comme ça? Nu kata le ŋukpe dom alea. Pourquoi? Nu kata. Pourquoi? Nu kata. Oh. Ah. Pourquoi? Nu ka ta? Pourquoi vous laissez la honte sur vous? Nu ka ta mi ɖe mɔ be ŋukpe ne va mia dzi lo? Pourquoi? Nu ka ta? Pourquoi? Nu ka ta? Pourquoi? Nu ka ta? Oh, pourquoi? Nu ka ta? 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 Pourquoi? Nu ka ta ye? Pourquoi? Pourquoi? Shika. Ne mi la me ne ga gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe gari mo na mo ɖewo dze anyi vɔ ye ŋutɔ trɔ wɔna na mi dze mi la kpɔ kpɔ sɔ da ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutɔ la wɔ ebe dɔ ke la wɔ. Seigneur Jésus, fais grâce, fais grâce. Je dirais oui, Seigneur. Je dis oui, oh oui. Sans les autres instruments, avec le piano seulement. Seigneur, je Dirais oui, Seigneur. Je dirais oui. Seigneur, dirai oui, Je dirais oui, Seigneur. Je dirais oui, oh oui, Seigneur. Oh, je dirais oui, Seigneur. Oh, je dis Oui, Seigneur. Je dirai oui. Seigneur. Oh, je dirais oui, Seigneur. Je dirai oui, Seigneur. Je dirai oui, Seigneur. Je dirai oui. Je dirai oui, Seigneur. Je dirai oui, Seigneur. Je dirai oui. Je dirai oui, Seigneur. Je dirai oui, Seigneur. Je dirai oui, oh oui. Seigneur. Je dirai oui. Oh, je dis. Chantez, chantez. Oui, Oh, je dirai oui. Seigneur. Oh, je dirai oui. Oh, oui. Je dirai oui. Je dirai oui. Seigneur. Oh, je dirai oui. Seigneur. Dirai oui. Oh oui. Seigneur. Je dirai oui. Je dirai oui. Oui, Seigneur. Je dirai oui. Oh, Je dirai oui. Oui, Seigneur. Je dirai oui. Oh, je dirai oui, Seigneur. Je dirai oui, Seigneur. Lève tes mains vers le Seigneur. Je Kɔ asi yi dzi. dirai oui. Oui, Seigneur. Je dirai oui. Je dirai oui. Oui, Seigneur. Je dirai Oui, oui, Seigneur. Je dirai oui. Je dirai oui, Seigneur. Je dirai oui, Seigneur. Oh, Je dirai oui, oh oui. oui, Seigneur. Je dirai oui. Je dirai oui, Oh oui. oui, Seigneur. Je dirai Oh, oui. je dirai oui, Seigneur. Oui. Oui, Seigneur. Je dirai oui. Je dis oui, Seigneur. Oh, Je dirai oui, Seigneur. Je dirai oui, oui. oui, Seigneur. Qui penses-tu être pour Dieu? Ame ka le susu be yenye ne Mawu? L'amour de Dieu pour toi est immense. Mawu be lɔlɔ yi wòɖo na woa elolo. Dis après moi Gblɔ nya ya kplɔm do. Et dis-le fort. Agblɔe sesĩe. Seigneur, merci. Aƒetɔ, Aƒetɔ akpe. Merci de m'avoir pardonné ce soir. Akpe labe le sɔ kem le wetrɔ ya. Je prends l'engagement ce soir Me fia dzɔgbe le wetrɔ ya. De ne plus m'allier avec le diable. Be nye magawɔ ɖeka kpakple futɔ Satana o. Il ne me verra plus dans son camp. Magakpɔm le yebe asaɖa me kpɔ gbeɖe o. Je ne suis pas son serviteur. Je suis le serviteur de Dieu. Seigneur, je m'engage pour toi ce soir. Je prie que ton Esprit Saint descende sur moi et qu'il fasse de moi l'instrument que tu désires. Merci de m'avoir pardonné. Merci de m'avoir restauré. Et de restaurer ma maison. De restaurer mon foyer. De restaurer mon emploi. De restaurer mes projets. Surtout de restaurer mon service dans la maison de Dieu. Je suis ton serviteur. Me voici, Seigneur. Fais de moi ce que tu veux. À partir de cet instant, jusqu'à ce que tu ne reviennes, Jésus. Merci. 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 Au moment où nous prions, Au moment où nous prions, Eyi me míenɔ gbedodoɖa wɔma, j'ai senti qu'il y avait eu des guérisons même au milieu de nous. Me se ɖe ɖokui me be Mawu yɔ dɔ na ame aɖewo le mía dome. Surtout, j'ai compris qu'il y a quelques personnes qui ont été libérées d'un mal du cœur. Eye me se ɖe ɖokui me be Mawu yɔ edzi be dɔ na ame aɖewo. Que Dieu vous bénisse. Mawu neyra mi. Allez à vos places. Miyi nɔ anyi. Acclamez le Seigneur. Miƒo asikpe na Aƒetɔa. Alléluia. Amen. Que celui qui a des oreilles, Ame yi si eto senu le la, que celui à qui Dieu a fait des oreilles, ame yi Mawu wɔ to senu na la, qu'il craigne Dieu. Nevɔ̃ Mawu. Qu'il craigne Dieu. Nevɔ̃ Mawu. Amen. Amen. Il y a une grande bénédiction qui vient. Yayra kpekpe aɖe le mɔ dzi gbɔna. Parce que celui qui reconnaît sa faute et l'avoue, Dieu lui fait grâce. Elabe ame yi do dzesi yiƒe vodadawo eye woʋu eme la, Mawu ve na enu. Dieu vous bénisse. Mawu neyra mi.